Takulandirani pa Dziwe Online TV. Pano timakubwereserani ma update osiyanasiyana a zinthu zimene zikuchitika mdziko muno. Ndiye lero takubwereserani update imene ikukhudzana ndi olemekezeka a President a dziko lino, Dr Lazarus Chakwera. A President Lazarus Chakwera lero adali mu mzinda uja wa Lilongwe, ku BICC kumeneko, amati Bingu International Conference Center. Iwo wati kumeneku anali ndi msonkhano uja wokakhazikisa ndondomeko ndi system yolembetsera mabizinesi atsopano mdziko muno, komanso kukakhazikisa system yoyendetsera kagulidwe kamalo mdziko muno. Apatu zikutanthauza zona kuti kwa mabizinesi amene azitha kumalembetsa pakali panopa, anthu samatha kumapita ku maofesi, koma kuti azitha kugwiritsa ntchito ndithu kafoni zawo zam'manja, makompyuta, pofuna kulembetsera mabizinesi awo atsopano, komanso ndi kagulidwe kamalo. Akafuna kugula malo, ndondomeko yake akayipeza pa system imeneyi. Ndiyeno a President olemekezekawa pamene pato adalankhula ndithu zinthu zambirimbiri. Ina mwa izo, President wolemekezeka Chakwera akuti dzulo adayitanitsa atsogoleri onse amene ali m'madepartment a government amene amatha kumasunga ma information, kuti akathe kuwachenjeza kunena zona kuti akuyenera kusunga information aboma, akuyenera kuti awayikire chidwi ndithu akamakhala m'maofesi mwawo, ndipo iwowa sakuyenera zona kuti azichitira chibwana nkhani ya mtundu umenewu. Ndipo msonkhano umenewu, apresident aChakwera adawachenjeza ndithu wa aku department ija ya immigration kumeneku, kumene amatha kukoza mapassport, kunazona kuti ntchito yoyendesa mapassport kapena yobwezeretsa system mchimange asayipeputse iyayi. Mverani nokha zimene walankhula President yu. Ya bambo, dzulodzuloli nasonkhanitsa atsogoleri a mabungwe a boma amene ali adindo pa nkhani yoyang'anira kasungidwe ka information yosiyanasiyana m'makompyuta system a boma. Ndiye kunali atsogoleri aku department ya e-government, aku National Registration Bureau, aku department ya innovation and creativity. Iwowa nawayitana pamodzi ndi adindo aku department ya immigration, anduna ofalitsa uthenga, anduna oyang'anira chitetezo cha mdziko muno, komanso olemekezeka Attorney General ndi alembi a maofesi yanga ku Capitol Hill. Cholinga changa chinali chakuti nlondole ntchito yomwe akugwira pofuna kukonza mavuto amene apangitsa kuti ntchito yoprinta mapasipoti iyime. Ndiye ku meeting iyo nanena mosapsatira kuti ntchito yobwezeretsa system ya mapasipoti mchimake isapeputsidwe, chifukwa ntchito imeneyo yofunika pa chitetezo cha dziko lathu. Komanso nalamula kuti adindo amene ali ku immigration apatsidwe support yonse yofunikira, kuphatikizapo support ya akatswiri aku ICT Association of Malawi, ICTAM. Ndipo tsiriza napereka chenjezo kuti ngati adindo akumeneko alephere kuyipanga ntchitoyi, mpeza wena woti akwanitse, chifukwa sizoona kuti Amalawi amene ali nzika azizunzika kupeza pasipoti chifukwa cha khalidwe losalabadira masystem opangira manage information yomwe boma limagwiritsa ntchito powatumikira Amalawi. Ndiye lero tabwera pano. kudzapanga launch masystem ena awiri: imodzi yolembetsera mabizinesi atsopano ndi ina yopangira manage mapoloti kwathu kuno. So mmene tupanga mezi, mpofunika kuyika chidwi pa nkhani ya katetezedwe kama system amenewo. Pamene tikupanga zimenezi, mpofunika kuwerenga malamulo amene amalongosola kayendetsedwe kama digital system ngati ameneyo. Pamene tikupanga zimenezi, mpofunika kusula ndi kuphunzitsa ogwiritsa ntchito masystem amenewa kuti azidziwa chochita masystem amenewo akakhala pa chiopsezo. Pamene tikupanga zimenezi, mpofunika kuwunikira bwinobwino kasungidwe kamakompyuta ndi maserver amene azigwiritsidwa ntchito polembetsa mabizinesi ndi mapoloti osiyanasiyana. Koma uthenga utu sikuti ngwa anthu aku immigration okha, uthengawo si kwa anthu aku Lands ndi ku Justice kokha kapena ku Agriculture. Uthengawo ndi wa madipatimenti wonse aboma. Pachifukwa chimenecho, ndikulamula kuti anduna ofalitsa uthenga agwire ntchito ndi a Secretary wa President ndi Cabinet poonetsetsa kuti department ya e-government ndi bungwe la MACRA afikira ma institution wonse aboma ndi uphungu komanso ndondomeko yakayendetsedwe, katetezedwe ndi kasungidwe kama data system aboma motsatira lamulo. Tisalole kuti zomwe zachitika ndi system ya mapassport ku immigration zichitikenso ndi masystem ena, makamaka masystem tuchita launch lerowa mofunika kwambiri pa nkhani za chuma za dziko lino. Mbuyo mwa Amalawi akhala akuzunzika nkalembetsedwe ka mabizinesi atsopano. Kuti ulembetse bizinesi, umachita kuguba chiulendo ku maofesi osiyanasiyana komanso otalikirana. Koma system tikukhazikitsa leroyi ndi mathero amazunzo amenewo, nthawi zina mpakana mazunzo wochita kuti bwanji nanga la Fanta. Nkhani yakuti ma MDA, anthu aboma woti adalembedwa ntchito amalipidwa, azifunsa la Fanta kwa makasitomala, ndiye katangaleyo. Koma masystem yawa authetsa zimenezo. Mbuyomu Amalawi akhala akuzunzika ndi madobadoba ogulitsa mapoloti oti si awo. Pena kumapezeka kuti poloti imodzi yagulitsidwa kwa anthu angapo nthawi imodzi. Koma ukati upite ku Lands kapena ku City kuti ukafufuze za malowo, umva kuti failo yasowa. Koma system tikukhazikitsa leroyi mmathero amazunzo ameneyo. Tikamanena kuti masomphenya athu mdziko muno ndikuonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira, anthu akupeza mpata wochulukitsa chuma chawo, komanso anthu akupeza ntchito zosiyanasiyana, kalembetsedwe ka mabizinesi atsopano. Ndikasungidwe ka information ya mapoloti ndi njira zina zokwanitsira masomphenya amenewo. Nanga wachinyamata achulukitsa bwanji chuma chake akavutika kulembetsa business? Mzimayi amene makolo ake anamusiyira malo kapena apeze bwanji chakudya ngati malo akewo akulephera kulimapo chifukwa wapeza kuti mundawo wagulitsidwa ndi anthu olowerera mosatsata lamulo? Ndiye masisitimu awiriwa ni wofunika koposa, ndipo tonse ndi adindo kapena tili ndi udindo kapena ndi udindo wathu uonetsetse kuti tikamapanga zinthu mdziko muno tizigwiritsa ntchito masisitimu okhazikika komanso ovomerezeka ndi malamulo athu, osati zachisawawa. Zimaphweka komanso zimakoma wina akakupatsa njira yachidule, kaya ni njira yachidule potenga license yoyendetsera galimoto, njira yachidule potengera pasipoti, njira yachidule polembetsa bizinesi atsano, njira yachidule pogula malo yomataza ndiyendera. Koma ya njira yachidule imadulanso, kapena ndinene kuti chidule imadulanso tsogolo ukagwidwa ukuswa lamulo. Chidule chimapha. Njira yachidule imadulanso ubale ndi anzako amene unkayenda nawo mnjira zachilungamo, chifukwa wambuyenda mozemba tsopano. Njira yachidule imakhala ndi misampha ndi zifwamba zambiri zobisala. Ndiye tonse ndi adindo, tonse tiseze udindo, tonse ndi udindo wathu wotsatira masisitimu ngati awa, chifukwa ndi masisitimu otsatira lamulo othetsanso katangale. Mmawochepa ameyo, ine ndili okondwa kulengeza kuti system yolembetsera mabizinesi atsopano komanso system yoyendetsera kagulitsidwe kamalo lero takhazikitsa pano. Ambuye akudalitseni nonse, Ambuye adalitse dziko lathu, dziko. Online TV. Pamene patu ndiye pamapeto pa speech ya President Lazarus Chakwera amenewa. Iwo watu mu speech yawo alankhula ndithu ma points ofunikira kwambiri. Ndikudziwa zonena kuti inu mwamva nokha ma points amene alankhula President. Ma points awo tu adagona makamaka pofuna kuwachenjeza anthu aja amene amayang'anira masisitimu osiyanasiyana mu dziko muno kuti iwowa ndi amene ndithu akuyang'anira chitetezo cha dziko lino, ndipo sakuyeneka zoona kuti chitetezo cha dziko azichiyika ndithu poyera ponena kuti wina aliyense angathe kuchipeza iyayi. Komano iwowa mukulankhula kwawo ananena zonena kuti inu makamaka amene mumayang'anira department ija yokhuza mapasipoti mu dziko muno, ntchito imeneyi musayipeputse iyayi, ndipo mukuyenera ndithu kuyikira chidwi kuti mapasipoti a mdziko muno akutha kukhonzedwa mwandondomeko komanso mwachangu. Kwachoncho awachenjeza iwowa kunena zonena kuti ngati sakwanitsa kubwezeretsa system ya yokhuzira mapasipoti. Kuti President Chakwera apeza ena antchito amene angathe kuyendetsa ndondomeko imeneyi. Apatu tikudziwa tokha kunena kuti ntchito imeneyi imagwiridwa moyang'aniridwa pasi paja ndi a minister woyang'anira zachitetezo komanso ndi wamkulu uja wa ku immigration. Ndiye apa zikutanthauza zoona kuti ngati a president angachotse ntchito, ndiye kuti anthu amenewa ntchito zawo zitha zoona kuti zili pa chiopsezo. Ndipo m'mawu awo a President Chakwera, iwowatu atha kuyamikira ndithu ndondomeko yatsopanoyi yokhuza kulembetsa system yolembetsera mabizinesi komanso kugulira malo kugwiritsa ntchito system, akuti ndi njira yabwino kwambiri imene ingathe kuchepetsa katangale mdziko muno, chifukwa anthu ambiri, monga ngati mmene mukudziwira, mukapita m'malo monga ngati mmene amatha kulembetseramo mapassport komanso kugula malo komanso kukalembetsa mabizinesi, akuti kumeneku kumachitika mchitidwe uja wona uzoona kuti ngati wofuna ndikugwirire ntchito iyi, uyenera choyambirira undipase ya Fanta. Ndiyeno system imeneyi ikhala zoona kuti yatsekeratu mchitidwe umenewu, makamaka kuti anthu akhala ndithu akulembetsa kudzera mu system imene yayikidwa pakali panopa. Munali ndi ine Dziwe Online TV. Ndikupemphani kunena zoona kuti mupereke comment komanso kupanga share, like pa post imeneyi. Osayiwalanso kuti muzipereka maganizo amene ali abwino, maganizo amene tingathe kuthandizika nawo pa channel chimenechi. Mwakoma nonse, zikomo kwambiri.